mukure na muweze kuendelea na muhote guthie na mbere. Kwa majina yangu naitwa Pastor John. Mahama nitwaje kwa Pastor Frank Karanja wa Gishaga. Niye ndi wa Muthoni na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na nihonokete Yesu ni Mwathani. Nimetoka katika kijiji cha Gikoni. Nimete kule historia ya Gikoni ambaye watu wanaokoka na wanampenda Bwana. Andu ni marahonoka na makenda Mwathani. Na niko hapa nikwambia ya kwamba twihaga gukwira Bwana anakupenda, Yesu ni akwendete na anakuwaza mema. Na ni agwiciria maundu mema. Na ndiposa ametumana kwako siku ya leo. Na nikio tumanete hwaini wa umuthi akupatie ripoti ambayo ni ya muhimu sana. Akohe ndomereri ya bata ambaye si message ambayo unaweza kuipata mahali kwingi. Ti ndomereri ungemeona okundu gwothe. Kwa sababu katika ufichoni wa shida yako, tondu thiini wa maundu ma hitho ma muturire waku, katika ufichoni wa kilio chako, thiini wa hitho ya kirero giaku, Bwana wetu anasema anakupenda. Yesu araiga ni akwendete na anakujali na ni agwiciragia maundu mema na anakuambia ako pamoja nawe hata siku ya leo. Na ni araiga hamwe nawe. Saa nyingine tunaingianga katika shida, rega tuingiraga thina-ini. Saa nyingine tunaangalia mambo vile yametembea, tukonora maundu mahiana. Hata wakati mwingine tunashindwa kama Mungu yuko pamoja nasi. Rega tukariguka na Yesu hamwe na ithu. Tunaangalia, tunajua ya kwamba tumeokoka, tukona tukowe tulihonoka. Tunajua ya kwamba tumejitolea kwa Bwana na tukowe tuerutire kwe Mwathani. Lakini wakati macho yetu yanatazama mambo yanayotendeka, no tuoro maundu mara marekika, unaona mioyo yetu inadhoofika, tukona ngoro ikihinyerereka na kuwaza kama Bwana ako kababa pamoja nasi na tukayoria Mwathani hamwe na ithu. Lakini nataka nikuhakikishie, no ndirera tumwire atiriri, watu wanaweza wakakuacha, andu no magotige, wazazi wanaweza wakakuacha, aciari no magotige, lakini Mungu wetu hawezi akakuacha. No Ngai witu ndangigutiga. Hata mahali unafikiri Bwana hawezi akaja, no haleluya, Yesu ndangeuka. Nataka nikustaajabishe ya kwamba ako pale. Ndirakura Yesu hau. Na hata siku ya leo Mungu yupo pamoja nawe. Ona mothe hwaino wa mothe Yesu hamwe na ithu. Siku ya leo ni siku ya Bwana. Hwaino wa mothe ni muthenya wa Mwathani ambaye anataka kuingia katika mahali pako pa kumgojea, anaingia hado hakuwa kumweterera ili akaweze kukuinua, neguo ahote kukuambararia. Na ninataka tukaweze kuliona neno. Ndirenda tuone maandiko, neno ambaye litatubadilisha, maandiko mara mego tugarura, neno ambaye litafanya tufanye tuwe na watu wa kauri nyingine, maondo mara mego tuma tutuike na matua mage, neno ambaye litatufanya tujielewe vyema mbele za Mungu, kiugo kirege gotamo matuemenye wega thiini wa Mwathani, ili tuweze kufunguka hata kama kijiji, neguo tuote kuhikoka ta gicagi, tuweze kujijua mahali tuliko katika mahali tunakaa, tumenye haria tuikaraga, ndio na moyo wako uweze kujua ya kwamba kuna sehemu ambaye Bwana anataka ukaweze kuingia, na neguo tumenye ate Mwathani ndo anaenda tuingire. Na kwa hivyo tutasomewa neno la Mungu, tugomba maro maandiko ma ili tuweze kujua vile Mungu anataka nasi siku ya leo, neguo tumenye uria Ngai arenda na ithuĩ, kwa sababu ninajua wewe ulioshindwa, tondiramenya wewe ohotetwo, siku ya leo wewe uko na ushindi. Hwaine wa mothe wena ũhotani, wewe ambaye ulikuwa haujielewi, wewe utemenyaga, siku ya leo Mungu anakuja kuachilia nguvu mpya. Hwaine wa mothe Ngai akakurekeria hinya mwerũ. Najua kuna mpendwa ambaye ni mgonjwa, ndio amehebo ndio kwa mruharu, akitazama anashindwa ni kitu gani inaweza nikafanya, na akarigwo ni ata ingeka, nimeshindwa, nimefika mwisho na kinyeta movia. Lakini Bwana anataka kukuambia siku ya leo, no waina Mwathani arakwira ati amekuja ili akaweza kukufungua, okete akuohore, kwa sababu wewe huko ufike pale, tondu wewe ndio ukinye haria Mungu alikuita katika ushindi, aragwetire thiini wa uhotani. Labda adui aliona ya kwamba umemalizika, so eronete no wahoteka, lakini nataka nikustaajabisha kwamba huu ndio mwanzo wako siku ya leo. Ndio ndio kumenyithie owaino mothe one kiambiriria giaku katika jina la Yesu, thiini wa rĩtwa rĩa Yesu. Ningetaka tusomee maandiko katika kitabu cha Ezekieli. Ndio tusomee maandiko ibuku rĩa Ezekieli kia 16 murango wa 16. Nataka kwanza tusomee kutoka pale hadi 1 hadi 3, na tusomee kuma muhari wa mbere nginya 3, na najua kwamba Mungu atatubariki, na ndiramenya Ngai ni egũtũrathima. Haleluya, haleluya. Wacheni tusikie neno, reke tuigue maandiko tunaposomewa na wapasta, tugithomerwo ni mutungatiri. Amen. Ezekieli 16 mstari wa 1 hadi wa 3. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Haleluya, Bwana asifiwe. Habari ya woso. Kiendele
nikwambie maandiko magai maratwira atiriri ati kwamba Mungu alikutumania ati Ngai ni agutumanire. Bwana anataka ukaweze kuelewa, niendaga unyite, kwa sababu katika mahali uliko ni undu wa haria uri Bwana amekuwa akikuwaza mema. Yesu ni aragwiciria maundu mega. Bwana akatumana kwa Yerusalemu, ni aratumanite Jerusalem ambaye ilikuwa imesimama katika hali ya kugagaa, ile rarogamite ikigaragaraga. Ni Yerusalemu itehandite wega, ni Yerusalemu ambayo iko imejipanda vizuri, todo ni aina kwa sababu ilikuwa ikitikisika. Bwana ni agitumana kwa Yerusalemu, naye Mungu akatumana kwa Yerusalemu, akiugatamie wele Yerusalemu atirere, akasema uende waambie Yerusalemu ati wewe kumalele washiariwe kutoka wakati uliokoka negoe na kujua ndiye negoe wega, mimi nakujua vyema. Ne wewe hawe ibetele, wewe mahali ambapo umejificha, wewe haule, wewe mahali ambapo ulioko. Bwana ni vitoro igaterere. Bwana wetu anasema ati ne akoe wega, anakuelewa vyema. Wewe kinyetwa na modhiare, wewe umefika mwisho. Bwana ni vitoro akweraterere. Bwana anasema ati ne akoe wega, ati anakujua vyema. Kwa mzuri wako na koe wega, labda Bwana wako kujui vyema. Na korona ni edi koe wega, labda mimi sikujui vyema. Na korona na weshiragia na makoe mati koe wega, labda wala unafikia na kujua wa kujui. Na mwana ni oyo wakete mzanya wa modere, lakini upana amekuja siku ya leo atumanira itora lele, akiangalia kwa kijiji hiki anakwenda tena wega shie, anakuambia wega shie niene koe wega, mimi nakujua vyema. Netondo hedele washiariwe, maana ulipozaliwa lagwa basi babako alikuwa Mkanani, na Kenya kwa wale Mohiti, na mamako alikuwa Muhiti. Gai wito ni akwewega, lakini Mungu anakujua vyema. Ona ukina huo kinetere, hata mahali umefika. Ona maundo maleo agerelele, hata mambo unayopitia. Tutinoka kwa lioro Ngai mweo, hatujakuja kuongea Mungu mpya. Tualia Ngai oe koeke humo, tumekuja kuongea Mungu anayejua akialia itora lele ya Yerusalemu. Anapozungumzia kijiji hicho Yerusalemu, itora lele ya Yerusalemu, kuambia Yerusalemu hende wewe wasiarirwe wakati ulipozaliwa. Logo ale Mohiti, ale Mkanani, babako alikuwa Mkanani, na Kenya kwa akile Mohiti, na mamako wa Muhiti. Aletwa ni ndo matale abule arorukaromwe, ama alikuwa amezaliwa na baba wako wa ukoo moja. Nigenda wimenya wegoro nawe, ili ujitue vyema wewe. Nigenda wiulie kioria, ujiulize swali. Igwe shidiure dede negwenda ukolia kioria tere. Nataka kuuliza swali hii. Hindi lionagerera maundo malionagerera modhere, unapopitia mambo unayopitia leo, ole wakiroke ulia kioria, ushainyamaza na ukajiuliza swali. Nini arendo gene hindani ya kuishoka niliria. Mungu anataka uchirudie ulia udoyo niguendete ilo, umuli ujiuliza nilikuwa hii ni modari gerere. Basi mambo yangu nilikuwa nipitia udoyo niguwa kone tuwaliga ili ya kwa. Basi mambo yangu yamekuwa urithi wangu. Maundo maya Yerusalemu weke uole lio, wakati ambayo Yerusalemu ilifunuliwa ni wali tuwalea Yesu katika jina la Yesu. Ningetaka tuendelee kusomewa nonyele tuvinapela kusomewa hapo 3 hadi 5 aina hadi 5 kumau idhato ginya idhano. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo ya kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, na kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Mwana ndiye rogosho. Bwana asifiwe. Yerusalemu negoe. Yerusalemu nakujua. Hata ona ukinywa johi negoe. Hata ukinywa pombe na ona wahidi leo zinekanitwa ni maodo negoe. Hata wakati umesukumwa na mambo ona hidi orona tawe modhiaina waku negoe. Hata wakati umefika mwisho na kujua ona hidi norega ndio kuita logoe. Hata wakati unasema utaninyonga na kujua ni akakakera Yerusalemu atere. Basi Mungu anamwambia Yerusalemu, Yerusalemu le, Yerusalemu hidi wasiaragole, ulipokuwa unazaliwa niedale hao. Basi mimi nilikuwa pale. Haleluya, uone. Hebu chungulia uone. Ona hidi na wewe kinete haule. Hata wakati umenyamaza hapo, ona kumalile watu kila mondole. Hata wakati ulifanyika mtu ayo akwalile mwenye wa modhere, yule Mungu anakuongelesha wewe wale kiabirili yako. Alikuwa mwanzo wako. Kila Yerusalemu ni dako. Atamwambia Yerusalemu na linechwa hidi na wasialirole. Ulipozaliwa rudi na rokulutia legiro.
basi ile kitovu chako hakikukatwa. Na ulilikana wa mdogo ale Mkanani, na ukumbuke babako alikuwa Mkanani, na nyoko ale Muhiti, na mamako alikuwa Muhiti. Binoyo ragotoria le, basi shida banya kushida. Kwa nilio na nyoko, haukutenganishwa na wazazi, nilio na ndogo, haukutenganishwa na babako. Kwa mali ile maondo malito, labda alizungumzwa mambo mazito. Kwa nimekita maondo matale magerero, labda alitenda mambo mazito. Kwa mali aturatora, na siku tunayoishi ni kule maondo malito ne asialia ito. Kuna mambo meneno na wazazi. Kule maondo malito ne ne dole mato ile mali anana kodo kona. Kuna mambo yaliyonona kwa wale waliokuwa. Na uko ikalile kiugo, labda umekalia maandiko. Na ikalile mawiko, umekalia matendo. Kaya kienda kuguoria, Mungu ataka kufunua. Akialilia Yerusalemu, akanenea Yerusalemu, akimwira hidio wasialirwo, akamwambia ulipozaliwa ona dole kirororera, hata ukukatwa kidogo. Kwa na korona dole na kuite. Kwa hivyo hata wakataka kujinyonga, ukagone aitire, babu yako alijinyonga. Adwale maturaga kwanyure, wale watu walikuwa naishi kwenyu. Ni mali ya mugabo wakwenina, ni walizungumzwa maneno ya kukatika kinyamia kamena, walikuwa wamezungumzwa wasifikisha umri. Ndogaruke mwenye wamo, ataka upinduke maisha ya watu wakayara kwani vya dunia koe. Mungu anakunenea baada na kuchua. Ona nero niliogesiaro, aliona ukizaliwa. Ona nero niliogamite nubihandite, akaona umefika. Nani aramenya maundu marioragerera, na anajua mambo anayopitia. Agikimwira atirere, na akawaambia uyo nakuondo ekeriro, wewe hata mavazi ya ukufisha, wewe watigirwa roguo chaga, uliachwa tu hivyo. Ona hadu hale watetwa nigethothire, hata wakati mali uko umetemwa, wathiururukago thakame-ini ya nyoko, ulikuwa tunazunguka kwa damu ya mamako, tunanituni maundu ma nyoko, ulikuwa umeshikanishwa na mambo ya mama. Tule hindi ule watigithanio na kihumo, haujatenganishwa na ndio maana mambo yamekuwa mazito. Wendo walo waliothire, kwa sababu mambo ya ile upendo ule. Wendo walo ni anakeito mathire, upendo wa watoto wetu waishe. Wendo walo ni tuthire tulia nini, upendo wa adui nikimalizika tukiwa wachanga. No mwathani akoiga atirere, lakini Mungu anasema ati watigagwo hau ndigetha ukue, uliachwa pale ufe. Gutire mundu ungiakuiguire ireba, hakuna mtu angekuonea huruma. Mwathani ithe witũ arogocwo, jina la Bwana libarikiwe. Mwathani arenda kwarĩria ngoro nyinamu, basi Mungu anataka kunenea roho hiyo. Mwathani arenda kwarĩria we utaramenya njĩra, anataka kunenea wewe ambao hujui njia. Mwathani aramba gukwĩra ambao ikarete tucire. Mungu anakuambia kaa chini tuzungumze, tondũ nĩ kũrĩ na njĩra handũ hau hatarĩ na njĩra, kwa sababu kuna njia mahali hapo ambapo nĩ kũrĩ na muoyo handũ hau ũrona ta hagĩte muoyo, kuna uhai mahali ambapo unaona kama hakuna. Mwathani arakwĩra niĩ ngwĩtĩte nĩ ũndũ wa maũndũ manene. Basi Bwana anasema nimekuja kwa mambo makubwa. Tondũ nĩ ngwendete wewe kĩga gĩakwa, nimekupenda kwa sababu wewe ni sehemu yangu. Niĩ ndĩhĩte thogora nĩ ũndũ waku, nimelipa gharama juu yako. Aikiuga thũ yendaga ũkue, wale haliwe alikuwa anataka ukufe, adui alitaka ufe, ataka kuacha katika kando ya barabara, agatiga mokera wa fara, ukiwa unagaga katika damu ya mama yako, lakini Bwana anasema no more ya raiga. Haleluya, haleluya. Bwana anasema haleluya, haleluya, haleluya. Wakati amepitia hapa, wakati ameanza kunena neno lake, wakati Bwana anatemea, akakuona ukiwa unagaga katika damu ya Bwana, akakuona ukigaragara mathina-ini. Bwana ni arogoshwo. Amen. Nĩndĩrenda gũtĩa Ngai, nataka kuheshimu Mungu, nĩ tondũ ona kũngĩkorwo kũrĩ maũndũ manakuoha, kwa sababu kama kuna mambo angĩkorwo kũrĩ na maũndũ manahinga igũrũ rĩaku, kama kuna mambo yasaitimilika juu yako, angĩkorwo kwĩ maũndũ manoiga ndũgatonga, kama kuna mambo yasaisema angĩkorwo kwĩ maũndũ manoiga andũ atĩ ndũkohoka, kama kuna mambo yasaisema ndĩrenda kwaria ũhoro wa, ndĩrenda kwaria kiugo gĩa kuohoraga ciĩ, leo nataka kunena neno la kufungua, ndĩrenda kwaria kiugo gĩa kuohora nyũmba yaku, nataka kunena neno la kufungua, ndĩrenda kwaria kiugo gĩa kuohora muoyo waku, nataka kunena neno la kufungua moyo wako, ndĩrenda gũkwĩra atĩ we ndwathĩrĩirio gĩkuũ, nikwambia wewe haujaelekezwa, ndĩrenda gũkwĩra we ndwathĩrĩirio waganu, wewe haujaelekezwa kwa we ndwathĩrĩirio kwaga wĩra, wewe haujaelekezwa kwa we ndwathĩrĩire kinyararo, wewe ukuelekezwa kwa mambo we ndwathĩrĩirio njao na kũmenwo, wewe ukuelekezwa kuchukiwa, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũmenagwo, kwa sababu kuna siku huwa tunachukiwa. wagerera handũ ndũngĩheo gĩtĩo, ukipita mahali haupewi heshima, nĩ tondũ rũrĩra rwa thoguo rũtirĩ rwarengwo, kwa sababu kitovu ya babako haijakatwa. mũthenya wa mũthĩ tũtingĩgũtiga, leo hatutakuacha, no mũhaka tũkweheranie na maũndũ marĩa ma ndũire, lazima tukutenge na mambo ya utamaduni, tũkũingĩrie wendo-inĩ wa Ngai, tukuingize kwa upande wa Mungu, no mũhaka tũkwĩre Ngai ũkĩte nĩ tondũ wa gũkwenda,
Tukwambie kwa sababu Mungu amekuja kwa sababu anakupenda. No mwaka tukwire wewe titwa kundu kuraya. Tukwambie umeitwa mbali. No mwaka tukwire ati yako ati ciana ciaku ni ndathime. Tukwambie watoto wako wamebarikiwa. No mwaka tukwire wewe mutumia murathime. Tukwambie wewe ni mama umebarikiwa. Ni tondu Mwathani aroiga ati Yohana muthabibu. Tunasema wewe unakaa kama mzabibu. Uria ciaraga hinda rĩaguo rĩakinya. Kama jinsi unavyoishi kama jinsi ambavyo ni tondu wakati umefika. Ni tondu we mundu murathime. Kwa sababu wewe umebarikiwa. Mwathani akiuga hindi iria nguhitukaga. Neno linasema wakati nilikuwa ninapita. Ndio kuhitukaga. Wakati nilikuwa napita, kiona haria wari, nikaona mahali uliokuwa, kiona thina uria wari naguo, nikaona shida uliokuwa nayo, kiona uria wohanitwo ni mathina, nikaona vile ulivyofunganishwa na shida, kiona uria wohetwo ni rurira rwa nyokwa, nikaona vile ulifungwa na kitovu cha na nĩtwo hingo ciothe mwana angĩohwo nĩ rura nĩ gũkua kuaga. Tunajua wakati mtoto afungwa na kitovu anakufa. No Mwathani hĩndĩ ĩrĩa akũrũthĩrĩirie, lakini wakati Bwana amekutazama agĩkwĩra tũra muoyo, akakwambia ishi hai, agĩkwĩra tũra muoyo, akakwambia ishi hai. Mũthenya wa ũmũthĩ, siku ya leo, gĩcagi gĩkĩ gĩa Gaciĩ, kijiji hiki gĩa Gaciĩ, wewe ũrorĩtwo nĩ hinya ambao ulikuwa umepotea, kũrĩ na kiugo kiumĩte kwĩ Mwathani, nĩkĩrĩ na kiugo kĩa Ngai, kuna neno la Bwana kĩrakwĩra atĩ ũtũre muoyo, kinakwambia ishi wewe nĩ ũgũtũra muoyo, utaishi hai, wewe nĩ ũgũthiĩ na mbere, utaishi mzima, wewe nĩ ũkwambarario, utatukuka, wewe nĩ ũgũkinyanĩra, wewe utapia. Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, Bwana anakwambia tũra muoyo, ishi, wewe ti gũthira ũrarĩ wa gũthira, wewe uko kuishi. Ndĩrakwĩra nĩngũmenyete wega, neno linasema nakujua vyema, nĩnjũkĩte nĩgetha ngũhũre, nimekuja nikufungue, nĩnjũkĩte nĩgetha ngwambararie, nimekuja nĩnjũkĩte nĩgetha ngũnengererie hinya wakwa, nimekuja nikupatia nguvu zangu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nakwambia hivi, tũra muoyo, ishi hai. Mwathani aragocwo. Haleluya. Andũ acio maronete nĩmegũkinya mũthia, wale wote walikuwa wamefika mwisho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kiugo Mwathani atũmanĩte, Neno limetumwa leo, tondũ Ngai arakwĩra ũtũre muoyo, kwa sababu Mungu anakwambia Mwathani arakwĩra ũtũre muoyo, uishi na uhai. wewe ndũgũkua, wewe haukufa, nĩ ũgũtũra muoyo, utaishi, nĩgetha ũganage mawĩko ma Jehova, ili usitukuze sifa za Bwana. Nĩ tondũ kũndũ kũrĩa ũracambĩtio, mahali ambapo ulikuwa umetume, Mwathani nĩegũkuha ironda icio, Mungu atakutibu yale vile vidonda, Mwathani nĩegũkwambararia, Mungu atakuinua. Biblia ĩkoiga, neno la Mungu linasema atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani amuoire, wakati Bwana alimuinua, akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũthambia, akana wakati wa kumuosha, kũndũ kũu ũratetwo gĩthaka-inĩ, mahali uliokuwa umetupwa kichakani, ũkaonekaga ta ũtarĩ mũndũ wa bata, ulikafanyika ni kama sio mtu wa maana. nĩ ihinda rĩa Mwathani agũthambie, ni siku ya Bwana akuoshe, nĩ ihinda rĩa Mwathani akwake maguta, ni wakati wa Bwana akupake mafuta, nĩ ihinda rĩa Mwathani agũtinie rũrĩra, Bwana akukate kitovu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwa jina la Yesu. atĩ Mwathani agĩthambia Jerusalemu, basi Mungu akaosha Yerusalemu, ũrĩa Mwathani aragũthambia mũthenya wa ũmũthĩ, kama vile alikuosha leo. we ũrathinĩkanĩte nĩ ũndũ wa mĩrimũ, yeye ambaye alikuwa amefinyika kwa sababu ya magonjwa, ona andũ othe magakweherera nĩgetha ũkue, watu wakakuondokea ufe, ona andũ makaga gũgwĩciria, watu wanakataa kukufikiria. hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ekũhĩtũkaga-rĩ, wakati Bwana alikuwa anapita, Ngai witũ nĩ akuonire, Mungu alikuona na arĩ haha nĩgetha agũtherie, na ako mahali hapa, arĩ haha nĩgetha aconorithie ngoma, ako hapa ibishe shetani, arĩ haha nĩgetha akwambararie, ako hapa kuinue. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Jina la Bwana litukuzwe. Mwathani aroka kweheria irumi ciothe, Bwana anakuja kuondoa matusi yote, Mwathani aroka kweheria mĩrimũ yothe, anakuja kuondoa magonjwa yote. Mwathani arenda gũgũtua rũrĩrĩ rũrathime, atakuita ukoo uliobarikiwa thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, kwa jina la Yesu. Ngai witũ nĩ mwega, Bwana wetu ni mwema, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twathinĩkana, hata wakati tumefinyirika, nĩ akoragwo arĩ bata na ithuĩ, anakuanga na haja na sisi. mũthenya ũmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, wakati mmoja katika kitabu cha Mwanzo, Jakubu agĩĩta ciana ciake, Yakobo akaita wanawe, akĩmera nĩngwenda ndĩmwarĩrie, na akaambia acha nitawaongelesha, nĩgetha mũmenye maũndũ marĩa makamũkora, ili mjue mambo atakayowakupata. Mwathani Ngai witũ aragocwo. Jina la Bwana libarikiwe. Jakubu akĩarĩria ciana ciake, akasema pia watoto wangu, ũrĩa igũtũũra mĩaka ĩrĩa igũtũũra, ile maisha watakaoishi. na hĩndĩ ĩrĩa akuhĩrĩirie Rubeni, na alipokaribia Rubeni, akĩmwarĩria arĩ na kanaruo rũingĩ, akĩmwarĩria kĩrumi, akamuongelesha akiwa na uchungu mwingi, na akaongea laana. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana libarikiwe. Rubeni hĩndĩ ĩrĩa atũũrire matukũ make, Rubeni alipoishi miaka yake, agĩtũũra o athiaga na thĩ, akaishi
hautoshi kwenda chini. Muthenya wa umuthi, siku ya leo, no gukorwo hau uri, labda mahali ulioko, niguikarira kiugo kiaritwo ni mundu, umekalia maneno yaliyonenwa na mtu, niguikara maundu wekite, umekalia maneno uliyotenda, na ndwageire na ihinda ria kumerira, na haukuwa na nafasi ya kutubu. Rubeni agithie na mbere kunyiha, Rubeni akaendelea kuwa mdogo, ruriri rwake rugithie na mbere kunyiha, ukoo wake ukaendelea kuwa mdogo, ni tondu kirumi giathiagwo na mbere kumatinia, kwa sababu laana iliendelea kuwakata. no hindi ria Musa arahukire, wakati alipoinuka thiini wa ritwa itheru ria Jesu, kwa jina la Bwana akimurathima Rubeni, akambariki Rubeni, akimwira Rubeni, akamwambia Labani, nijui kuri kiugo warihio, wewe najua kuna neno nijui kirumi kiarugamire, kuna laana ilisimama, nijui kuri undu ukomoigaga ni hakwa, kuna watu walisema hapa kwa hapa, no nindirenda gukwira, lakini nataka kuambia muthenya wa umuthi wi murathime, siku ya leo umebarikiwa. ndirenda gukwira oro nawe Ngai ni gukurathima, nataka kuambia leo atawepo maundu macio uragerera, mambo unayopitia, Ngai ni ukite nigetha makinyie muthia, Mungu amekuja yafikisha mwisho. thoni icio gereire mahinda maingi, hiyo aibu umepitia miaka mingi, Ngai ni aroka atherie mucii waku, hata Bwana anakuja atakasa jamii yako. nijui wi mutumia uturitwo ririte, najua ukiwa mama umelia, ukiuria ciana ici koimirira nako, ukiuliza watoto watatokea wapi, ukiuria niki giatumire mage mawira, ukiuliza kwa nini watoto wangu wamekosa ukiuria niki giatumire mage kuhika, ukiuliza kwa nini watoto wangu waolewa. Bwana ni aroiga atiriri, Bwana anasema gutiri undu waku oro no mwatoi, hakuna kitu chako achui, no muthenya wa muthi ni ukite na kiugo, lakini leo amekuja na neno ati we Jerusalemu ni tondu waku we, kwa sababu yako Yerusalemu ndiri hindi ngarega kwaria, hakuna wakati itanyamaza, ona ni tondu wa riria wa Zayuni itura riakwa, kwa sababu ya Zayuni kijiji changu, ndiri hindi ngakira, asitanyamaza. na ndirenda gukwira we ni ngukuruta kirumine keu, nitakwambia nitakutoa kwa hiyo laana, iguru riaku ni ngurihingura, basi mbingu yako nitaifungua, na ciakwa ire iguru riaku, na uume wangu iko juu yako, thiini wa ritwa itheru ria kwa Jesu. jina la Yesu. Ndirenda gugutangathira gicagi giki gia Gacie, nataka kutangaza kijiji cha Gacie ya ati o ta uria Musa arugamire, kama vile Musa alisimama akimurathima Rubeni, akambariki Rubeni, tondu ari mundu wa Ngai, kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, na ithuĩ ta andũ a Ngai, na sisi kama watu wa Mungu nĩtũrenda kwaria kĩrathimo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na kuongea baraka kwa hiki kijiji. nĩtũrenda kuga inyuĩ mũrwarĩte, tuambie nyinyi ambao mũthenya wa ũmũthĩ nĩmũhonetwo nĩ Jehova. Haleluya. Inyuĩ mũthinĩkanĩtio nĩ maũndũ, nyinyi ambao mmefinyika, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩaramwambararia. Bwana leo anawatukuza. Inyuĩ mũrakinyĩtwo nĩ mũthia, nyinyi ambao mmefika mwisho, Ngai nĩaramwarĩra tha ciake igũrũ rĩanyu. Bwana anawaletea huruma yake thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu, kwa jina la Yesu. ũmũthĩ nĩmũkumĩra mũrĩ na hinya, leo mtatokea mkiwa wazima, nĩ tondũ Ngai wanyu arĩ hamwe na inyuĩ, kwa sababu Mungu wenu ako pamoja nanyi. Ngai wanyu arĩ hamwe na inyuĩ, Mungu wenu ako karibu pamoja nanyi. ũmũthĩ nĩngwenda uge atĩrĩrĩ, leo nataka useme atĩ we ndũrĩ wa gũthinĩkana, wewe sio wa kufinyika, atĩ we ndũrĩ wa gũkua, wewe sio wa kufa, nĩ tondũ rũrĩra rwaku nĩrũrũkĩtie kũrengwo. maana kitabu cha Ndĩrenda gũkwĩra we mũciari ũyũ, nataka kuambia wewe mzazi, rũrĩra rũu rũrarehaga maũndũ macio me mothe, kitabu liko na mambo haya, Mwathani nĩarĩkĩtie kũrũrenga. Bwana ameikata. We ndũgwĩtanio na irumi iria ciarumanĩtwo kwanyu, Bwana ameikata, utaitanishwa na we ndũgwĩtanio na maũndũ marĩa marĩtio Gacie, hautanishwa na mambo ambayo yameitanishwa na Gacie. we nĩ kĩrathimo ũkũrehe Gacie, wewe utaleta baraka Gacie, no ti kũrũgamia ruo, lakini sio kusimamisha uchungu, nĩ tondũ andũ a Gacie nĩmarĩkĩtie kuohorwo. kwa sababu watu wa Gacie wamefunguliwa. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Nakwambia siku ya leo, atĩ nĩũrĩkĩtie kwĩgwatĩra igai rĩa wega wa Ngai, wewe umepata baraka za Mungu, nĩ tondũ Mwathani kwa nĩakũririkanĩte, sababu Mungu amekukumbuka, na Mwathani akũririkanĩte kuma ruo-inĩ rwaku. na Mungu amekukumbuka kutoka kwa uchungu wako. Nĩnjũĩ mũthuri waku ndangĩrakũ-understand-rĩ, Najua bwana yako angekuelewa, ona ciana nĩciugaga ithuĩ aciari tũtiramataũkwo, hata wazazi watoto wanasema hatuelewi, ona aciari makoiga atĩ ona ciana ici ititũmenyanagia, hata wazazi wanasema watoto hatuelewi. no nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Kile nataka nikuambia siku ya leo, Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ, huyo Mungu anayeona kwa siri areraga Jerusalemu, alikuwa anaambia Yerusalemu, ona ũgĩciarwo nĩ ndakũĩ, hata ukizaliwa na alikujua. Ngai arakwarĩria
getone kwikuyo. Mungu anakuongelesha kwa sababu anakujua. Gayara kwa getone ono gethie na bara. Mungu anakuongelesha na kujua hata ukienda barabarani. Ngai niwe uri ureciria nginya mahinda maya. Mungu anajua kile unafikiria. Ngai niwe ruo rwaku na mahinda maya. Anajua uchungu wako. Tondu arakwira nginya hau ukinyite. Anasema hata mahali umefika. Nie ni ndakuwi. Mimi nalikujua. Na nie ni njui kuria uragerera. Na mimi najua kile unapitia. No kile gitumite njuke muthenya wa umuthi. Lakini kile kimefanya nije siku leo ngoro yaku. Ninene roho yako. Kwĩrĩa atĩ thĩinĩ wa rũrĩra rũu rũrakũnyitithanĩtie na ũũru. Nikwambie kwa hiyo kitovu rũrĩra rũu rũhetwo nĩ ngoma. Hiyo kitovu ilikuwa imefungwa na shetani. Nĩ ũndũ wa ciugo ciaragio nĩ agukaguo. Kwa sababu ya maneno yalinenwa na bababu. Atĩ gũkũ mũtikeguna. Hapa mtafaidika. Atĩ mũcio mũtigatherema. Kijiji kia mdawa Bwana nĩokĩte kũrenga rũrĩra rũu mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana amekuja kukata hiyo kitovu. Bwana nĩokĩte kũrenga rũrĩra rũu mũthenya wa ũmũthĩ. Amekuja kukata hiyo kitovu. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ arimũ. Kuna watu walinenwa na walimu. Nĩ tondũ matiahotaga rĩngĩ gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sababu hakuweza kusoma bila ilivyotiga. Makerwo wewe tũhwato. Wakaambiwa ni bure ya bure. Na hĩndĩ ĩrĩa athuthuria maũndũ marĩa mamumaga thutha. Na wakati anapoangalia mambo anamfuata. Akona ciugo aragĩrio nĩ mwarimũ. Anaona maneno aliyonenewa na walimu. Bwana nĩaroiga nĩ ndakwĩona hĩndĩ ĩyo. Mungu anasema nilikujua kabla. Nĩnjũĩona hĩndĩ ĩyo warĩirio nĩ gukagwo. Hata wakati babu yako nĩnjũĩona hĩndĩ ĩyo warĩirio nĩ ndungata ya Ngai. Hata wakati wa mtumishi nĩnjũĩona hĩndĩ ĩyo ũraregire gwĩka maũndũ mama kũragĩa na thĩna. Hata nilijua katikata kutenda mambo yakaenda vibaya. No njũkĩte. Lakini nakuja nĩgetha nguohore. Nikufungue. Ndiũĩ kana kũrĩ na mũndũ ũmwe. Sijui kama kuna mtu mmoja ũratha ngoro yake. anayeambia roho yake. Ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩhande. Roho yangu jipande. Nĩ tondũ Ngai nĩokĩte nĩgetha atuohore. Kwa sababu Bwana amekuja atuohore. Ngai nĩokĩte nĩgetha atuhe mũthenya mwerũ. Bwana amekuja kupatia. Ngai nĩokĩte nĩgetha atwambararie. Bwana amekuja atutukuze. Bwana niwe ũrandĩraria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana nĩongea mambo yake. Niwe ũrakwĩra niĩ nĩ ngũĩ. Ndiye anasema na kujua. Gũtirĩ gaturumo gaku itoĩ. Anasema hakuna mahali sikujui. Gũtirĩ njĩra ciaku itoĩ. Anajua njia zako. Na ruo rwaku nĩ ndĩrũĩ. Hata uchungu wako na uchungu. Na gũthĩnĩka gwaku nĩ itũĩ. Hata kupata shida kwako. Na ihoya rĩaku nĩ ndĩrataũkwo. Anajua hata shida yako. Rĩngĩ mũhunjia no age kũmenya. Mchungaji anaweza kosa kujua. Nĩtũkuona na hĩndĩ ĩrĩa Hana arĩ kĩgongona-inĩ. Maana tunakuona wakati Hana alipokuwa kwa madhabahu. Agĩitĩrĩra ngoro yake. Akajimwaya. Nĩ tondũ ndarĩ na mwana. Kwa sababu hakuwa na mtoto. Nĩ tondũ nĩ arĩ na ruo. Kwa sababu alikuwa na uchungu. Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mathĩna. Ni kwa sababu kulikuwa na shida. Hĩndĩ ĩyo inarĩragĩra Ngai. Wakati walikuwa namlilia Mungu. Ndungata ya Ngai nĩngĩagire gũtaũkwo. Basi mtumishi wa Mungu angekosa kuelewa. Ona akĩmwĩra nĩkĩ gĩgũtũma ũthiĩ ũkanyue ndibei rũcinĩ rũrũ. Anamuuliza kwa nini unakunywa divei asubuhi? Rĩngĩ twakuona. Ili wakati mwingine tukikuona nĩtũragũtaũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tunakosa kuelewa nini inaendelea. No Mwathani arenda kwarĩria ũrikucio wa ngoro ĩyo. Lakini Mungu anataka kunenea huo undani wa moyo wako. Arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Anataka kukuambia atĩ we ndwarĩ wa gũkua. akana kwamba wewe hauko wa kufa. We ndwarĩ wa gũthira. Wewe hauko wa kuisha. Ona korwo andũ othe makũmena. Hata kama watu wote wanaenda kuchukia. Nĩngwendete tondũ ndakũrĩhĩire thogora. Mimi nakupenda kwa sababu nilikulipia gharama. Nĩndakũrĩhĩire thogora. Nalikulipia gharama. Mahĩtia marĩa wagereire. Makosa uliyopitia. Nĩndathĩnĩkire nĩ ũndũ wamo. Nilipata shida. Ituĩro rĩrĩa ũtuĩrĩirwo. Basi ile hukumu ambayo umepewa. Nĩndatuĩrĩirwo nĩ ũndũ waku. Nilikatiwa hiyo hukumu. Koguo njũkĩte gũkwĩra. Kwa hivyo nimekuja nikwambie. Wewe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere. Wewe unastahili kuwa mtu ambaye anaendelea. Wewe ndũkae gũthĩnĩka nĩ mũrimũ ũrĩa wĩnaguo. Haustahili kuteseka kwa sababu ya magonjwa. Nĩ tondũ Jesũ nĩegũkũhonia mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu Yesu atakuponya siku ya leo. Tondũ nĩarĩkĩtie kũhũrwo mĩtũnda nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩyo. Kwa sababu amepata mateso juu ya hayo magonjwa. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanasema atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda-rĩ. Kwa sababu ya hiyo mapigo yao. Already nĩtũrĩkĩtie kũhona. Tumepata uponyaji. Niĩ ndĩrakwarĩria wĩ mũhono. Mimi nakuongelesha uko umepona. Nĩ tondũ Mwathani nĩakũhonetie. Kwa sababu Mungu amekuponya. Nĩngwenda we ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nataka kukuongelesha mahali ulioko. Nĩngwenda rĩu ũgarũre meciria maku. Ubadilishe mawazo yako. Nĩ tondũ rũrĩra nĩrũrĩkĩtie kũrekania nawe. Kwa sababu kitovu chako kimeachana na kĩũndũ kĩu kĩrarĩ kĩrumi thĩinĩ waku. Yale mambo
imekuwa laana juu ya maisha. Bwana nini akiheranĩtie nawe? Mungu amekiondoa. Maũndũ macio marĩtio nĩ ũndũ waku. Mambo yaliyonenwa kinyume. Bwana nini arĩkĩtie kũmeheria? Mungu ameyaondoa. Nĩndĩrenda wĩra Mwathani. Nataka umwambie Bwana, nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjigua. Asante kwa kunisikia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyenda. Asante kwa kunipenda. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Asante kwa kunihurumia. Mwathani Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kama vile unavyoishi uhai, ririkana mũtũũrĩre wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Buka maisha yangu. Nĩngwenda kũgarũrũka. Napenda kupinduka. Nĩngwenda kũhona. Napenda kupona. Nĩndĩgwatĩra ũhonio. Najisikia uponyaji. Nĩndĩgwatĩra gũthiĩ na mbere. Najisikia kuendelea. Nĩndĩgwatĩra gĩkeno kĩa Ngai. Najisikia furaha ya Bwana. Nĩndĩgwatĩra hinya wa Ngai. Najisikia furaha. Na wanjĩrĩria kwaria ciugo icio, na ukianza kunena maũndũ macio nĩmekwanjĩrĩria gwĩkĩka. Mambo yataanza kutendeka. Nĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai, kwa sababu ni maneno. Ndĩrenda ũndũ ũcio ũtararagia rĩu rĩ. Nataka yale maneno kunena. Anjĩrĩria kwaria. Uanze kusema. Makinya marĩa ũtarakinyaga rĩ. Ile hatua ambayo uko nayo. Anjĩrĩria kũmakinya. Uanze kukanyanga. Anjĩrĩria kuuga niĩ ndirĩ wa gũthira. Uanze kusema mimi si wa kuisha. Ndĩ wa gũtũũra muoyo. Lakini mimi ni wa kuishi hai. Aiga ciana ciakwa nĩ mũthabibũ. Uambie watoto wangu ni mzabibu. Na nĩ matunda ma gĩkeno. Na ni matunda ya furaha. Na itirĩ hĩndĩ igũthĩnĩka rĩngĩ. Na hakuna wakati utapata shida. Anjĩrĩria kũregana na njohi ĩyo. Kataana na hiyo pombe. Nĩ tondũ igũrũ rĩaku nĩ rĩhingũre. Kwa sababu mbingu yako imefunguka. Anjĩrĩria kũregana na mathĩna macio. Anza kuachana na hiyo. Nĩ tondũ igũrũ rĩaku nĩ rĩhingũre. Kwa sababu mbingu yako imefunguka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itherũ rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ndiũĩ kana wĩ hau. Sijui kama uko hapo. Ndiũĩ kana wĩ hau. Sijui kama uko hapo. Na nĩ ũretĩkia na ithuĩ harĩ ũrĩguo tũretĩkia. Na unaamini pamoja nasi. Atĩ Ngai nĩ atũririkanĩte. Ya kwamba Mungu ametukumbuka. Na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ. Na unasikia. Ngai no age gũkorwo ahinginyanĩirie maũndũ macio. Na Mungu anaweza kosa kuyafikia mambo yao. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtehũthĩte kũrĩ we. Kwa sababu sijajitoa kwake. Nĩ ũndũ wa gũkorwo iteĩtanĩtie nake. Kwa sababu sijaitanishwa na yeye. Nĩ ũndũ wa gũkorwo itegwĩtanio na rĩĩtwa rĩake. Kwa sababu sijaitanishwa na yeye. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtanio na rĩĩtwa rĩake. Maana ukitanishwa na yeye. Nĩ kũnyitithania kiugo kĩa Ngai nawe. Utajishinganisha na neno la Bwana. Na nĩ ũkwambarana na kwĩkwo nĩ Ngai maũndũ ma tha. Na utaona mambo ya huruma. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonoka wĩ hau. Ingependa kuokoka ukiwa pale. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Kwa sababu neno ni lako. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ Mwathani ũrakwarĩria. Kwa sababu ni Mungu anakunena. Wĩnyitithanie na irathimo ici. Ujiunganishe na wĩnyitithanie na mũrango mũhingũre. Ujiunganishe na hii mlango. Wĩnyitithanie na igũrũ ihingũre. Ujiunganishe na mbingu. Wĩnyitithanie na kĩrathimo gĩaku. Ujiunganishe na hii baraka. Ũkana nĩ tũkũhoya hamwe nawe. Uje tutaomba pamoja. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ ũkũrathima. Najua Mungu atakubariki. No ũkorwo ũrarĩ hau. Labda uko pale. Na wĩ mũrwaru. Na wewe ni mgonjwa. Na nĩ waigua pio nĩ wahona. Na umesikia na nĩ waigua pio nĩ wetĩkia atĩ wĩ muohore. Umesikia umefunguka. Ũkatwĩtĩkia hamwe nawe. Uje tukuhoe hamwe nawe. Tuombe pamoja. Na nĩnjũĩ Ngai nowe gũgwĩka maũndũ ma goro. Najua Mungu atakufungua. Nĩ tondũ wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga. Kwa sababu kuamini ndio kuna maũndũ mega makinyanĩre. Mambo mazuri ya. Nĩ tondũ hatarĩ na wĩtĩkio. Kwa sababu bila kuamini hatirĩ gũkenia Ngai. Hakutakuwa na kufurahisha Bwana. Nĩngwenda twĩtĩkie. Nataka tuamini atĩ maũndũ macio mothe nĩmarĩkĩtie gwĩkĩka. Yale mambo yote yamefanyika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itherũ rĩa Jesũ. Kwa jina la Bwana. Ũkatũhoya hamwe nawe. Ndio tuombe pamoja. Hamwe na ndungata cia Ngai haha. Na watumishi wa Mungu. Na nĩkuona magegania ma Ngai. Na utaona maajabu. Na nĩũkuona rũciũ rwerũ. Na nĩũkuona wega wa Ngai. Utaona uzuri wa Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itherũ rĩa Jesũ. Kwa jina la Bwana. Nĩngwenda andũ meharĩirie kwamũkĩra. Nataka watu ambao wamejiandaa. Nĩngwenda andũ meharĩirie kũgarũrũka. Watu wamejiandaa kupokea. Nĩngwenda andũ meharĩirie kwĩgwatĩra. Watu wamejiandaa kupokea. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Nĩngwenda we ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mahali ambapo ulioko. We angĩkorwo we mũthinĩkano. Ikiwa umefinyika. Angĩkorwo nĩ ũraiguĩte ta wakinya mũthia. Ikiwa umefikia umefika mwisho. Angĩkorwo nĩ ũrabatarĩte kiugo ta gĩkĩ Ngai akwarĩrie. Ikiwa unahitaji neno kama hili. Nĩgetha ũgĩe na hinya rĩa gũthiĩ rũciũ. Ili upate nguvu za kwenda kesho. Ũgĩe na hinya rwa gũkinyanĩra. Ili upate nguvu za kuwafikia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Bwana. Tũhoye nawe. Tuombe pamoja. Na nĩngwenda wĩtĩkie. Nataka uamini. Nĩ tondũ maũndũ macio matigacoka kuonekana rĩngĩ.
renge, kwa sababu yale mambo yataenda na muthenya wa kuguũrĩrio kwa Ngai. Huu ni wakati wa kufunuliwa kwa Bwana, muthenya wa ũhonokanio wa Ngai, wakati wa wokovu wa Bwana, muthenya wa gũtherio nĩ Ngai, wakati wa kutakaswa na Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, kwa jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, kwa jina la Yesu. Nĩngwenda tũhoe nawe, na tuombe pamoja, nĩngwenda twĩtĩkie hamwe, tuamini pamoja, na nĩnjũĩ Ngai ithe witũ nĩ gũtũrathima, na ninajua Mungu atabariki. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũhonoka, ukiuko pale na ungependa kuokoka, Bwana akuohore, tungeomba Bwana akufungue, na ukatuhoe hamwe, tumehoe leo uje kana kwamba tuombe pamoja. Ucio nĩ ũhoro wa wĩtĩkio, hiyo ni mambo ya kuamini. Ucio nĩ ũhoro wa hinya wa Ngai, hiyo ni mambo ya maneno la Mungu. Mũndũ ũrĩa ũkinyũkagia wĩtĩkio, yule ambaye atũnganaga na Ngai wĩtĩkio-inĩ wake, yule ambaye uamini kwa Mungu, na maũndũ mothe makĩhanda, mambo yote huyaenda kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Reke itoe na nikwenda ndungata cia Ngai tuoe moko tung'etheire itũũra rĩrĩ. Nataka tuinue mikono wapewe watumishi, tuoe moko maitũ twarĩrie itũũra rĩrĩ, nene hiki kijiji, tuoe moko maitũ tũrathime gĩcagi hiki kijiji, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, katika jina la Yesu. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũmarathima, hata wakati unawabariki, nawe ũrĩ mũrathime, hata na wewe umebarikiwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, jina la Yesu. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ mwega, na Mungu wetu ni mwema, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu. Reke tuhoe nĩ tondũ wa Mwathani. Hebu tuombe ndani ya Bwana. Ngai ithe witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, Mungu Baba, katika jina la Yesu, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tunakuheshimu kwa sababu ya neno lako. Thank you tondũ nĩ woka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Asante maana umekuja wakati unaofaa. Thank you nĩ tondũ nĩ woka mahinda marĩa magũrũ. Asante kwa sababu umekuja majira mazuri. Mwathani nĩ tondũ wa gũtũarĩria. Asante kwa sababu ya kunena nasi. Tondũ Mwathani Ngai witũ waiga nĩ ũtũĩ. Amana umesema kwamba unatujua. Waiga ona tũgĩciarwo no watũĩ. Umesema tukizaliwa ulitujua Bwana. Nĩ woĩ kĩhumo kĩa mathĩna makwa, na ulijua chanzo cha shida zote. Bwana nĩ woĩ ruo rũrĩa ndĩragerera, hata unajua uchungu ambao ninapitia. Ona nĩ wajua ona itanakinya ruo-inĩ. Ulinijua hata kabla niingie kwenye uchungu. None thengio Mwathani mwega. Lakini Baba nakushukuru, tondũ ihinda rĩrĩ ndĩ muoyo, maana majira haya niko hai. Ihinda rĩrĩ ingĩhota gũthiĩ rĩngĩ, wakati unaweza kuendelea. Ihinda rĩrĩ ingĩhota kwambarara rĩngĩ, maana wakati naweza kuinuka tena. Mũthamaki mwega, lakini mfalme mwema, harĩa ndĩrakinyĩtwo mũthia, mahali nilikuwa nimefika mwisho, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kwambĩrĩria rĩngĩ. Asante maana nitaanza tena. Nĩ wega nĩ tondũ woye mũrwaru. Asante kwa sababu ya mgonjwa yote, nĩ tondũ nĩ wahũrirwo mĩtũnda, maana ulipigwa na ukajeruhiwa, na twĩgwateire kũhona, na ukasema kwa kupigwa kwako tumepona. Nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Asante kwa sababu ya neno lako, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩmomoraga mĩrimũ, maana neno lako linabomoa magonjwa. Twarĩria mĩrimũ ĩno kuma ndagĩka. Tunazungumzia magonjwa yote sasa, kugerera hinya wa Roho Mũtheru, kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kugerera rĩĩtwa rĩrĩa inene kwa marĩĩtwa mothe, kwa majina ambayo yamepita majina yote, rĩĩtwa rĩrĩa ũtũhete, jina ambayo umetupatia, rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nĩtwakwarĩria we mĩrimũ, tunazungumzia magonjwa. Nĩtwakũruma we mĩrimũ, tunakulaani wewe magonjwa, kuma ndagĩka ĩno, kuanzia saa hii rũrĩra rwaku nĩtwarũtinia, tunaharibu kitovu chako, rũrĩra rwaku nĩtwarũtinia, tunakata kitovu chako, kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kuanzia saa hii wewe nĩkwanjĩrĩria gũtheme, wewe dada utaanza kupona, nĩkwĩgwatĩra magai make, wewe dada utapata urithi wako, tumia nĩkwĩgwatĩra hinya wa Ngai, wewe mama utapata nguvu ya Bwana, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, katika jina la Yesu. Andũ aya matarokĩraga, watu wote walio hapa, andũ aya matarathiaga kondo, watu ambao wako wanaendelea, tondũ nĩmohetwo nĩ marũa nĩ ndwari, maana walikuwa wamefungwa na magonjwa, tondũ nĩmohetwo nĩ mĩrimũ, maana walikuwa wamefungwa na magonjwa. Mwathani nĩ tondũ nĩũkĩte Baba, maana umetembea, oiga atĩ tũtiatinĩtio rũrĩra, ulisema kwamba tukukatwa kitovu, warũrenga Mwathani, umekata kitovu, nĩgetha Ngai ũtũhonokie, ili utuokoe. Twaria gũthiĩ na mbere, twanena kuendelea, twaria gacie gũthiĩ na mbere, twanena gacie iendelee, twaria gacie ndathime, twanena gacie imebarikiwa, twarekereria Jerusalemu ndathime, twachilia Jerusalemu iliyobarikiwa, itũũra rĩa Ngai irathime, twachilia mji uliobarikiwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, katika jina la Yesu. Kũndũ gũkũ kũrakuagwo, mahali watu walikuwa wanakufa, kũndũ mareitaga, mahali watu walikuwa wanajinyonga, kũrĩa gũkũhunjio kiugo kĩa Ngai, tumekuja kuhubiri neno la Bwana, kubuthũka ndungata cia Ngai, kutainuka watumishi wa Bwana, kubuthũka ũnene wa Ngai, utatokea ukuu wa Bwana, marĩonanagia atĩrĩrĩ, watu wataulizana, gaciene nako tũthiĩ tũkarathimwo, gaciene wapi twende tubarikiwe, gĩkĩ nĩ gĩthima Mwathani atuthoe, maana ni kisima Bwana umekisima, kĩa wega wa Ngai, kisima cha wema wa
kipofu, wewe utarahotete gukinyanira, wewe ambao uko unakadhirika, wewe unagata umetwa thutha na kerubi, wewe ulikuwa unaona unafuatwa na laana, ucokerie Ngai ngao. nataka umshukuru Bwana, tondu ciana ciaku niguthie mawe, maana watoto wako wataendelea, ciana ciaku itikugaya njohi, watoto wako hawatakuwa wawaevu, ciana ciaku itikugaya bangi, watoto wako watavuta bangi, tondu nitwareka rurira ruu, maana tumekata kitenge waretwa itharu ria katika jina la Yesu. ciana ciaku igutungata Ngai, Watoto wako watatumikia Bwana, igwetanio na Ngai, wataitanishwa na Bwana, ciana ciaku iretwo igwetwo ndathime, watoto wako wataitwa wabarikiwa katika jina la Yesu. Siku ya leo ni siku jipya, ni maana mbingu imefunguliwa, maana Bwana yuko pamoja na wewe, hata utapitia kwenye baraka, maana Bwana amefungua mbingu pia katika jina la Yesu. Laana ambazo mlilaniwa nazo, laana ambazo zilikuwa zimenenwa na watu, Bwana amesema kwamba zimekatika. Bwana amesema kwamba Yesu ya jina, amesema sio hivyo mlivyo, anawatenganisha na laana kwa sababu ya kuwapenda, na tumeamini sasa, maana Bwana amewaokoa. Baba, tunakusifu kwa sababu ya kukumbuka jiji hili. Baba, ninakusifu maana umekumbuka waliosahaulika. Baba, nakuinua maana umetutumania Bwana katika jina la Yesu. Asante maana umeweka sifa ndani yetu. Asante maana umetupa amani. Asante maana ya kupanda neno lako ndani yetu. Wasema asante. Utukuzwe Baba, uinuliwe Jehova. Asante maana umetabariki kuanzia leo, tumekuja kukuinua Bwana kwa kushukuru kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya wazee, kwa sababu ya wamama, hata kwa sababu ya kina dada, maana kesho yao imebadilika, wamefanyika baraka badala ya laana. Asante kwa sababu ya kutubariki, kwa kushukuru Baba katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Haleluya. Nataka ufungue kinywa chako, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana mahali aliko, mahali ulipo, mshukuru Baba. In the name of Jesus. Haleluya. Wasema haleluya. Haleluya. Bwana amesema mahali kulikuwa na kifo nepori ya mwoyo hali kuwago, mahali kulikuwa watu wanakuaria mwoyo. Tunyoshe mikono tuseme nakuwa na uhai, tuseme kuwa na uhai. Itora rere katika kijiji hiki ado matiko itaege itora rere katika kijiji hiki netwarega mathiko twarega mathiko netwarega ikue netwarega ando kuikia marima netwarega ando kunywa dawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona angĩkorwo kuma mũndũ mũrũaru, hata kama kulikuwa na mtu mgonjwa na wewe gĩtanda-inĩ, nĩtwarekererio honio, nĩtwarekererio honio. Wewe uliye mgonjwa kwenye kitanda chako, tunaachilia uponyaji. Ona mahali uliko, ona mahali uliko, ona mahali uliko kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuwa amerekezewa laana ya shetani, tunavunja laana, tunatupilia mbali maneno ya laana, maneno ya wanadamu. Wewe uliyenenewa ya kwamba utajenga kwako, kusema utajenga kwako, utajenga kwako, utajenga kwako, watoto wako hawatakufa wakiwa walevi,
wafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana uinuliwe, Bwana uinuliwe, Bwana utukuzwe katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Baba, asante Jehova kwa rehema na utukufu wako. Kabla tumalizie, sijui ni nani mahali popote ulipo, tukiwa tumefunga macho yetu dakika moja, tungependa kuomba ombi hili juu yako. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Mwambie Bwana niko hapa Baba, mwambie Bwana niko hapa Jehova. I'm your Lord, oh hallelujah, I'm your Lord. Niko hapa Baba, niko hapa Jehova, unihurumia Baba, uigwereza sana siku mwadhani, hurumia watoto wangu katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana tuinero bora mweruga kwa wimbo mmoja unaosema nataka kunenewa nawe Baba, nataka kuponywa nawe Jehova, katika jina la Yesu. Nataka niinuliwe na wewe Baba, nataka niguzwe na wewe Baba. Kabla tuombe ombi la mwisho katika jina la Yesu. Haleluya. Jehova Shama, Jehova Shama, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Dogyoke Yesu, dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, nigwenda kuonyo ni Yesu, nigwenda kuonyo ni Yesu, ni Yesu, nigwenda kuonyo ni Yesu, roho yangu ipate. Dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, dogyoke Yesu, dogyoke, unapoendelea kuomba wimbo huo angĩkorwo hau anawendete hoe nawe nĩngwenda ũkuhĩrĩrie haha nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Mwathani. Hapa ni madhabahu yake Bwana jioni ya leo kwa jina la Yesu. Uko hapo na ungependa tuombe na wewe kwa ombi lolote, njoo hapa. Usipuuze nafasi ambayo Mungu amepeana. Njoo hapa tuweze kuomba pamoja na wewe. Ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, ama uko na ombi lingine unasema ningependa niombe na nyinyi, ningependa mniombee, ningependa mniombee, njoo tu mahali uliko tuweze kuomba na wewe. Una kilio cha watoto wako, una kilio
ukanigeza tuoe. Njoo tuweze kuomba na wewe. Unamwambia Bwana, ninalilia watoto wangu. Njoo tuombe na wewe. Unasema ninalilia familia yangu. Njoo tuombe na wewe. Labda wewe ni mgonjwa na unasema ningependa kupona. Njoo tuweze kuomba na wewe. Bwana yuko hapa, yuko tayari kugusa maisha yako, yuko tayari kutembelea maisha yako katika jina la Yesu. Je, uko hapo? Wewe na niroiga mwapigaramie papa hoeire ukanigeza tuote kuhoya nawe na kaitunego wega kaitulie ukurathima in the name of Jesus. Newega Yesu, asante wega muthamaki, asante mfalme wega katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Haleluya. Huyu mzee anasema kwamba angependa kuokoka. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Usipuuze nafasi kama hii, maana sisi wengi tuliokoka tukiwa hivyo. Tulipookoka watu wengi walisema wewe ni mlevi, wengine walisema wewe ni mwizi, wengine wakasema wewe ni mchawi, wakasema wachawi hawezi wakaokoka. Lakini Bwana ametudumisha hadi wakati huu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka Pastor John aweze kuongoza katika ombi la kuokoka. Haleluya. Oh, haleluya. Katika jina la Yesu. Haleluya. Hata huyu dada Miriam anasema angependa kuokoka. Haleluya. My sister, ungependa kuokoka? Bado maisha yako kwa Yesu. Unaitwa nani? Thank you. Caroline angependa kuokoka. Tupe Yesu makofi mazuri. Nasema tupe Yesu makofi. Tumshangilia Yesu. Haleluya. Waliookoka wasimame nyuma yao. Haleluya. My brother, ungependa kuombewa nini? Haleluya. Thank you, Father. Amen. Haleluya. Hata ndugu anahitaji maombi, tumuombee katika jina la Yesu. Haleluya. Waliookoka ambao hawaogopi, simameni nyuma yao. Kama uko hapo ungependa maombi mengine, ungependa kuombewa familia yako, simama hapo tuombe. Wakati wa Bwana Biblia inasema wawili au watatu kaneria kiamini Tunia kama higeri noko yagairikana mushio wako unasema Mungu kumbuka nyumba yako noko yagairikana shia hapo unasema Mungu kumbuka wako noko yagairikana wera wako unasema Mungu kumbuka gaide oketa Mungu amekuja yagairikana itora leo kumbuka kijiji hiki gaide oketa Mungu amekuja yagairikana itora leo kumbuka kijiji itora leo vijana wengi ndio anasema tikoita unasema vijana hawatajua vijana hawatajua agoli matikoita hawatajua airetu matikoita vijana hawatajua pende wale tuolea Yesu kwa jina la Yesu ndio Yesu moyo ni wa moyo Yesu mpeana yote taitoa leo kuja nafasi hii ndio wale tuolea Yesu ndio wale tuolea Yesu. Haleluya. Nataka tuendelee na chorus moja kwa jina la Yesu. Wakati Pastor John anapoongoza katika ombi la kutubu dhambi kwa jina la Yesu, wakati apostle anapotuongoza chorus moja, Pastor John waongoza katika ombi la toba katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mwenye anataka kuokoka ainue mkono wake juu. Inua mkono wako juu. Wewe unayetaka kuokoka ainue mkono wako juu. Nataka useme Bwana Yesu, yes Lord, nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Bwana siwezi bila wewe. Bwana siwezi bila wewe. Nimekataa dhambi. Nimekataa dhambi. Nimekataa kazi yote ya shetani. Nimekataa kazi yake shetani. Kutoka siku ya leo. Kutoka siku ya leo. Nimefanya kauli. Nimefanya kauli. Kauli ya kukudumia. Kauli ya kuishi nawe. Kauli ya kuishi. Kauli ya kuongozwa nawe. Kauli ya kuongozwa. Nimekataa shetani. Nimekataa shetani na mambo yake yote. Mambo yake yote. Kutoka siku ya leo. Yesu ni Bwana ndani ya roho yangu. Maisha yangu nitamtumikia Bwana. Maisha yangu nitampea Bwana. Na kutoka siku ya leo Bwana umevunja kitovu changu. Kitovu cha
kazi ya mshetani. Sasa wewe ni mchungaji wangu, na kutoka siku ya leo andika jina langu katika kitabu cha uhai, uvute jina langu katika kitabu cha mauti. Kutoka siku ya leo nimeokoka. Mimi ni wa Yesu, mimi sio wa shetani. Nitamtumikia Yesu. Yeye ndio mfalme wangu, yeye ndio Bwana wangu. Mali yangu yote, maisha yangu yote, kazi yangu yote, hata na roho yangu nimekupea Yesu. Wewe ndio muridaji wangu, wewe ndio nguvu zangu. Maisha yangu ni ya Yesu. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini katika jina la Yesu. Pigia Bwana wetu makofi. Haleluya! Kupitia haya maneno, haleluya, umebadilika wewe mwana wa Yesu. Amen. Yesu ni wako. Amen. Ningetaka apostol awaombe. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Anajua ya kwamba Mungu atawalinda na kuwainua. Naomba tusonge hivi ili turuhusu gari iweze kutolewa tunapoenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Wale tumefanya ombi hilo tusonge hapa kwa pamoja. Tusonge hapa, songa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Basi wateule tuinue sauti zetu, tuinue mikono zetu, tuelekezee ili tuweze kutangaza neno la kulindwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mkutano wa leo. Asante kwa sababu kuna matunda tumeona, ya kwamba kuna nafsi umeokoa. Ndio Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu hizi nafsi Jehova uweze Bwana kuwalinda kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba hawatarudi kwenye ulevi, hawatarudi kwenye njia za giza katika jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia sasa njia zao zinafunguka katika jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia sasa jamii zao zinabarikiwa. Kama kuna mitego waliwekewa, tunaondoa mitego zote katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo inawalinda katika maisha yao. Wanapokea ushindi kupitia damu ya Yesu, wanapokea amani kupitia damu ya Yesu. Tunatangaza ya kwamba watakuwa watu wazuri, watakuwa watu wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Majina yao yamekwisha andikwa kwa kitabu cha uzima. Basi tunatangaza kama kuna laana iliwekwa, tunaiondoa sasa. Tunaondoa laana, tunaondoa madhabahu ya kiukoo katika jina la Yesu. Kuanzia leo hawa ni wateule wa Mungu katika jina la Yesu. Ninatangaza ikiwa kuna mchawi yeyote ambaye ameroga maisha yao, tunatangaza leo hii, tunatangaza moto juu ya mchawi, akichomeke, akaondoke kwa jina la Yesu. Tunatangaza kufunguliwa, ukafunguliwa dada, funguliwa maishani mwako, funguliwa maishani mwako, funguliwa maishani mwako, funguliwa maishani mwako. Ninamwaga neema juu yako, neema ya Bwana Yesu Kristo, neema ya Bwana Yesu Kristo katika jina la Yesu. Natangaza neema juu yako, natangaza neema juu yako, natangaza neema juu yako katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba mahala popote ulitendewa kitu kibaya, Mungu akupe uzima tena, Mungu akupe uzima tena, akuondolee ubaya, akuondolee ubaya kwa jina la Yesu. Tunatangaza kufunguliwa kwako. Dada, umefunguliwa, dada, umefunguliwa kwa kusikia sauti ya Mungu. Natangaza umefunguliwa kwa kusikia sauti ya Mungu. Maisha yako hayatabaki ya kuhangaika tena, hayatabaki ya kuhangaika tena. Ninaachilia neema juu yako, naachilia neema juu yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kuna jambo jipya inatendeka ndani ya maisha yako. Ndio Baba. Mungu ameona machozi yako, Mungu ameona kilio chako, Mungu ameona kilio chako. Kuanzia sasa unaenda ukiwa na wimbo mpya, unaenda ukiwa na wimbo mpya kwa jina la Yesu. Na wote ambao wamekuja maombi, na waombea Jehova, Bwana ukaguza watu wako, guza kijiji hiki, guza watu wako Bwana, guza majirani, guza wakazi wa hapa, guza wenyeji wa hapa kwa jina la Yesu. Tunakemea roho ya pombe, tunakemea roho ya pombe kwa jina la Yesu. Tunakemea roho ya mihadarati kwa jina la Yesu. Watu vijana hawatapotea kwenye pombe, hawatapotea kwenye banki kwa jina la Yesu. Tunatangaza Yerusalemu kuna wokovu kwa jina la Yesu. Weka mikono pamoja, tushukuru Bwana kwa sadaka ya makofi tunaposema amina. In the mighty name of Jesus. Waliokoka Mungu walinde, Mungu watunze in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Basi nataka tuweke mikono pamoja, tumshukuru Bwana kwa sadaka mzuri, ni kwa sababu neema imefunguliwa. Hallelujah. Wangapi wanajua neema imefunguliwa? Hallelujah. Neema imefunguliwa. Hallelujah. Hata wale wanapita njiani, neema imefunguliwa kwa jina la Yesu. Nataka tumsifu Bwana kwa nyimbo moja mbili, kisha baadaye tutaweza kufika mwisho na Mungu wa uzima atatubariki. Hallelujah. Wangapi wanasema neema imefunguliwa? Neema imefunguliwa. Hallelujah. Tunamsifu Mungu kwa wokovu, tunamsifu Mungu kwa neema, tunamsifu Mungu kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tumsifu Jehova, ni kwa sababu ameokoa nafsi, ni kwa sababu amedhibitisha neno lake katika jina la Yesu. Waimbaji wako ama wameenda kulala. Haleluya. Tunatukuza Bwana ni kwa sababu ya neema yake. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. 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 Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. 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 Jesus, you are my Savior. I love you, Jesus, you are my Savior. Uendelee. Jesus, you are my Savior. I love you, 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 Jesus, you are my Savior. Baraka inanisema. Baraka inanisema. Baraka inanisema.
maisha yangu, azungukia maisha yangu, anapenda nini maisha yako, anapenda nini maisha yako, azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu, Yesu,
Lakini tunaona hali ya anga, Mungu anataka kutubariki. Haleluya. Na neno tumetangaza. Kwa hivyo ningependa kumuita mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ni wa kijiji hiki, Pastor Kimani, aweze kurudisha shukurani kwa sababu